Cioè, ti lamenti perché ti guardano in camera? chiavi. Corretto. Grazie. Prego. Anche loro non so perché era caldo, lo stendeva dietro. Io sono uscito, calmo 2 secondi. Cos'è che hai? Senti, no xe colpa mia se te ghè un burone lì. par rivare a Juan Carlos e Fondi. Tofu? Ha detto Marco che apena che finisi sta gara qua, ritorni dentro che facciamo le foto. Purtroppo l'orologio non l'ho mica preso, ma ho preso praticamente quello della Huawei, il GT qualcosa del telefono comunque. Obrigado. Obrigado. Ai 37. E hai il resto? Quando finisce la gara. Ti vedo dopo allora. E intanto vado a cambiare. Il foglio di iscrizione? No. No! Dio no! Comunque l'aveva detto che se si girava. No, ma Andrea l'aveva detto che se si girava tagliava la pista.